Na ndũkaatate kwĩsa kumya statement wĩw'ĩte woo. Syĩndũ syana? Ilĩ. Mambo ni matatu ya president na mimi yangu ni mawili. Ndũkaatate kumya statement wĩ over excited nĩ kwĩthĩwa waonewa katenda ka bilioni 2 kana bilioni 100. Good morning, DJ Noma Noma. Mornings. Wĩ ata? Fiti sana. Na mwana pastor, vipi, vipi? Tuona mwĩ sawa? Kabisa. Sawa, sawa. Sawa, ĩna ĩkũlyo nĩ nayo. Ya mũthemba mwaũ? Katika online, yu walika katika online. CEO kana boss wa kambuni ũva nthĩ ya Kenya wa syũma, mũthenyanĩ wa ĩyo, mekũya kaunti-inĩ Pokot, side sya Pokot. Ve kaindo kakwoneka online. Ayasya kana no endekethye President Ruto anengwe mwanya wa ũtongoesya kwa ĩlungu ya myaka 25. 25. 25 years. Myaka 25. Myaka 20. E president wa Kenya. E president wa Kenya. Ĩĩ. Yani, yuwe ayendekethya, yuwe yu ta mũndũ. Ĩĩ, weka kwendekethya. Woni wake. Mũdosi. I wish that we have this president for at least for 25 years. Basi, onge vevika MP wa kĩsio kyu ũkĩtwa David Kosing. Nake pia aĩtye nũkwendekethya kyu, kana ĩthe ti ũu, no machenji, chaema, machenji katiba. Inje simwona ĩ. Nendai mũnenge woni wenyu ta andũ. Kĩndũ kĩmwe kyosana. 25. Wacha tubadilishe katiba. Wacha tubadilishe katiba. Kwani iko nini? Katiba ti kĩndũ kya nene woni. Ũkona, nĩngũlilikana last time, President Ruto nĩwendie ũjaribu ũtũma andũ. Ayumbe make. Ĩndĩ ndi, no kĩndũ wĩthaa akĩtete kũjaribu aina kĩndũ labda mba. No tũmĩa andũ angĩ nĩ kenda either. Ewe. Yani, silengo yake. Ewe, yani, ewe answers from kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o. Nĩwĩsĩ kana Ruto ndendaa, by the way, katiba kaa nĩwakalete 2010. Ndakendaa we. Ndendaa katiba kaa kevo. Imagine, asumbĩkĩte katiba ũtakendaa. Andũ angĩ nĩambũke katiba. So, ambũkĩte katiba ũtakenda. Lakini wewe kama ndio mbele mwĩsĩkie. Yo, mwana ũcio nũnene u, mwĩndĩ ũcio nũnene u. Okay, ni sawa, no. Mwene syũma. Mwene syũma ni sawa. Mwene syũma, mwene syũma. Mwene syũma wona ũnenio kĩndũ, mũyo ũla wĩ naw'o nĩ over excited nĩ ũndũ wa twasi contract ũnengiwe ya syũma. Kana kwĩka ata, nĩ ũndũ ũseo ũthũkũmĩa vaa, kwĩka ata, yĩvanga nĩ kũseũvya, nĩ kũmantha mawĩa ma andũ. Lakini kyu kyake anenie out of ũtanu wa vaa. Mwana o Kena ndĩambĩa ũu. Kena. Kena. Nũndũ anenie out of mũyo. Ĩĩ, nĩnanewa nĩ twasya maybe nga supply ya syũma, ngeka na mijengo. You see, kwĩna mindo project ĩla ya President Ruto ndesi. Na aketha akwatie katenda, ĩĩ. Aketha akwatie katenda ka supply syũma, my friend. We mokathĩa mũsumbĩ. So, ĩtona ĩni yo ĩgwa mũyo. Nenda wĩw'e kĩndũ kĩmwe, no. Yĩĩ ti ĩvinda ya mbee ndeto isu kũneenwa kana ũneeni ũsu kumw'a nĩ amwe ma atongoi ma UDA.